Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas ang napauluan. Rito kay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin ka din iti sabali alami saan ti panang. Maawan ti ganas ko amangan. Ha? Kukwam ka rin at restaurant? Saan? Nga maawananak iti ganas amangan. Kabutbutang ngamin talangam. Anya ka di tinagan mo? Apoy ta kayat mo amaamuan. Di nakman kasasao. Amangan numabangungutak into rabi numaparpar matak tarupam. Nalabas ka. Dahil talarupam tinapintas, ngamlaad mo't ti ugalim. Di ta ka manlangan. Masuron, kat naglaad mo't nagpaiso. Apay na ta, nga adda dagiti parswa, akas ta kalaad. Apay asaan ama spelling ti rupam, iho. Naabak ka man siguron iti bilyard. Nalablabos pa ngam naabak iti bilyard, Lola. Apay, anya ka di tinapasamak. Masarak di ti ropak. Ha? Isagsag maknakit din. Apaw, apay akasar mau datakim murara ni tarupam. Nilolo mo't. Eh, Kanayan dak akatawan na iti tattao, gapita dito alangak. ah? Ay, bayam idaa. Tadi damat ngarud malapdan. Kasta kamat ngamen. Ay, may sakamot alaklakayan. Ay, dagijay mo't atat tao. Apay akatawaan dati padada a tao. Maparitam ayati tao nga agkatawa. Naragsak da nga road. Ay, di ta kayo manlangan. Lola, agpaiso ka di. Nga da kinatawaan da di mama ako rarapnit, idi iinawnak. Agpaiso ka di nga da pa kainaigan na. At ateng la siguro dayta. Napandan sa kanu nagpasyar kada papam iti may sa akueba. Adda nakita da ako rarapnit kat tiniliw day di papam. Pirmi kanumat akatawa day di mamam idi nakita na. Nagadumot kami na mabali na pakaangayan ti excursion. Ijay pa matkweba. Jakman amo kadakuhada, iho. Ado kanu ngamin ti agduduma abato amakita iti unag. Gapo siguro kadagiti stalactites, stalagmites, kanda dumapay. Nakadalapos na pa'y iti kurarapnit. Daksang gasat, tanapukaw tayo mat ida, gapo iti may sa a plane crash, idi basit kapay. Imbag, taimba ti da kakanya. Nagalas katero pam asimang pagit baraok. Nauma ako niti panangkat katawa ti tattao kanyak, lolo. Maplengak iti katawa na. Barok, masapul a pumanaw tapay dito'y asyenda. Ay, papananyo kumangay. Saan pa'y amabalain amapan kayo ijay langit? Saan pa'y apanawan? Langit mo't nga ibagbagam, laklakayan. Sa tinungarod nga'y bakbakatan. Nah, ijay syudad. Nadamag ko nga adda nalaing a plastic surgeon ijay. Iso abirukon mi. Paubingam ka di day tabakbakatan arupam. Ay, sayang laeng ti kwarta. Mapanday ti may sa plastic surgeon, lola? Wen, tapno sumardeng amangkat katawa dagiti tattao akong kunam. Apay, di mo kadikayat, apo? Nadya ka kamali. Kabsat mo ti agrupro pa ako rarap ni. Ha? Sino ka? Asino tidakdak ka matam nga agrupro pa ako rarap ni? Diyay man naglaad nga agraraman ang makilamisaan ko makanyak. Amo, agbagay kayo. Agbagay nga? Ada kayo ti agsango. Agkuyog, kan uray agkabalay. Agpada kayo ngamin, akasla alien.
Di na kumamot ibabain dito'y restaurant. Saan kamot nga ibabain kat, miss? Ibagbagak laang mat, tipod no? Apay analiday ka asim mangpat, anak. Kasla nagsangsangit ka pa'y. Ada babae ang nanginsulto kanyak ija restaurant. Gapo iti kinalaad ko. Ladingitag. Kanayon ka analiday. Gapota kanayon ka amauy-uyaw. Sa anak langan arumrumwar. Apay kumaasaan ka arumrumbar iha. Kasano ti grocery nga iman manihar mo. Makapasayar mat ngamin. Apay ngamin ang kastoy tilanghag. Bayam lang dagiti na uyaw. Para kada kami kanidadim, napintas ka, iha. Da kayo lang ti mangibagbaga. Awan pa'y nangibaga iti kasta kanya. Nalipatam ka din a Domingo ita, iha. Apay adi ka pala nakapulas. Sa anak nga umay makimisa, mami. Apay kumaadi ka umay makimisa. Madi ka ditirik nam. Sigurado lakit di ama sa irak tumanan. No adamang katawa kanyak ijay, mami. Saan mo ko mga iraman ti pagribangam iti apo? Gapo iti sentimientom, iha. Apay ngamin anaparso ak analaad, mami. Saan laeng mat at ilang at tao ti pakakitaan, iti kinapintas, iha. Apay ngagmay saka dito eh. Ayan ti anak ta. Naliday unay. Amangan ka no adamanin mang katawakan ko na, kat masair tirik na. Nadlaw ko akadag ito'y naudi nga aldaw. Ket saan unay arumrumwar. Day tangaro ti paglidayak. Manipod imbabain ka no ti may saan na pintas, iti restaurant. Sino day ta nang ibabain? Mabalin ko mga idarom iti bullying. Saan na ka no nga amam mo? May sa babae ang napintas ang nakita na kano iti restaurant. Gaputa na pintas? Aguyawan? Siga ka di daytan, Doris. Long time no see. Oh, kumusta, amiga? Long time no see. Kastoy latta, amiga. Adda ka mo't gaya mon dito'y Pinas. Ti ammo kat adda ka pa'y ijay Amerika. Ladingit, no di ka inawawagan, amiga. Anya ka di ti kayat mo amulta. Mapanta ko may may sa restaurant. Tapno makapagsarita ta, amiga. Okay, amiga. Siyak ti taya. Day ti multam ako nam, amiga. O sige, amiga. Uray ag-order ka pa iti take out mo inton malpasta amangan. Anya ka di ti trabaho mi ijay Amerika, amiga. May saa ka plastic surgeon ijay, amiga. Oh, wow. Plastic surgeon. Kunak mano nurse ka ijay. Idi, amiga. Ngam, intuloy ko tinagadal ijay iti kina plastic surgeon. Matulungan nak nga tayo ti dakkel aparikot ti anak ko. Anya ka di ti parikot ti anak mo, amiga. Jakman amuh no apay anaipas ngay analaad ti anak ko. Kanayon analiday, manipod adu ti mangoy uyaw iti kinalaad na. Oh, awan parikot, amiga. Day ta ti trabaho ki Amerika. Ipan mo iti klinika ki syudad. Ikan kay ti calling card ko. Saan ko asingiren ti serbisyo. Jay laeng maaramat nga agas ti bayadaw. Malagip mo kadipay ti gayem ko ani Doris. Jay ka di nurse iti Amerika? Wan, may sa ita na plastic surgeon. Dinamag ko no matulungan na ti anak ta. Katuwan ko nana. Ay, maasya nagiti anak ta kanayon na naliday. Agbaligi nga ta? Kaya't kung agragsak kumamot ti anak ta.
Sapay kuma. Agam ti saludsod. Kayat nga ta ni Joy ti isingasing muken ko na. Imposible adi na kayat. Daytoy ti solusyon iti parikot na. Ala, kasaritam ti anak ta. Tabarang mayat. Nagasaok iti simbaan ti amiga a plastic surgeon iha. Plastic surgeon kunayo, mami? Wan, imbagak ti kasasaan mo, kat kunana, ama panta ijayan ti klinik na. Ada kanyak ti calling card na. Matulungan nak nga taday ta a plastic surgeon, mami? Isungarod ama panta. Tapno kitaan na, no mabalin. Ada nabasak. Ano ka no sensitive ti tao? Kat alanganan nga agbaligi no ada allergy ti pasyente, mami. Isungarod at testingan dapay no kabagayan ti bagim dagiti agas. Sakbay amay sayangkat ti proseso. Adatan dito syudad. Mabalinta ti agenquire kadagiti klinika ti plastic surgeon. Adda nga tapay namnamak, Lola. Saan ka masungbatan, Barok? Agpaspasarak talaeng. Bareng mabaliwan mo't basit ti itsuram. Sa apela ko Lola. Awan ganas kong agbibiyag. No panay pananglayas ti bangag ko. Saan mo ngamin idaha adengdenggan? Inton kan, jak makapagtapel kat makarami dakit dakas iti manguyoyaw kanyak. Saahan, Barok? Di ka ko maagbalin, adakas. Napunuanak matin, Lola. No saan nga agbaligi ti kun kunayo a plastic surgery. Patil-tilak la amin na manguyaw kanyak. Mangkita takit di iti pagdagusan ta. Adda amok a transient house iti asideg. Imbagman, ta nakaumay kayo dito'y klinik, amiga. Iso ka diti anak mo? Uwana, amiga. Good morning, doktora. Ada ka ni namnama ang mabaliwan ti kinalaad ko. Saan mo nga ibagbagaday tanalaad, balasang ko? Napintas tayo amin. Saan amay libak ti kinalaad ti rupak, doktora? No saan kalakit di nga allergy kadagiti itesting ko ka? Nalakala ang asolusyonan ti parikot mo, iha. Please, doktora. Iremedyo yung kumati amin. Saan ka ngagdanag, iha? Tay ko nakon. No saan kalakit di nga allergy? Nalakala ang dayta a parikot mo. Sang kakita dakdagiti taktan. Mapintas ang lalaki di kanya. Gaputan na kami, apak ita. Awan ti bakante alamisaan. Mabalin ka diti makilamisaan ken ka, basang? Ha? Ito may sa kondisyon. Ha? Anya ka di day ta kondisyon? Kukuam ka di day to ya restaurant? Saan? Kunam makilamisaan ka. Saan ka di? Ibagamon no anya day ta kondisyon mo. Awan pa di cheat ko. Mabalin ka di asik ka timang bayad? Okay, no awan kwartam nga imaynangan. Makita ket basit matikinan mo. Basit lang matibayad day ta. Ay, suplado alakay. Mabalin da ito yung aramidan as sugar daddy. Langan at tibak nang. Itesting tapay no saan ka nga allergy kadagiti agas, iha. Kasano no allergy ak, doktora? Adda dagiti alternatibo a mabalin nga aramaten. Agnerbiyosak maten, doktora. Saan ka aron ba nga agnerbyos, iha? Ti panunutem, kat mayatu ti resulta ti amin. Madi day ta panagnernerbyos mo. No apay mat ngamin nga agnerbiyosak. Awan ti maitulong day ta panagnerbyos mo, iha. Think positive, ako nada.
Imbaglakit din tada pa'y bakante a kwarto ditoy. Agyan tapay ditoy, kabayatan ti panagbirok ta itinapintas a klinika. Mabayag ka ti proseso ti plastic surgery, Lola. Tidamag ko kat saan nga agpapada. Depende iti tao, no kasano ti panagresponde na kadagiti maaramid a proseso. Agbaliw kumapay ti langak. Tapno dinakmanan laisem ti babae nakita iti restaurant anang lais kanyak. Punasem ti anyaman agura di tapanunot mo. Kidawom kit di ti kaasi ti apo, tapno agbaligi ti plano ta. Nakarumat ngamin ti naramid na, Lola. Kan katkatawan dagiti tattao. Mailasin mo kadipay dayjay a babae no makita manen. Wan, Lola. Napintas ngam nauyaw. Nalay ngagkatawa. At danto aldaw na dayjay kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Retoke. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.